Lelo Panyasa Voice Box Bambo Bile Banda akunena kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy Chakwera si mtsogoleri ndipo achakwera ndi munthu olephera ndipo ife Amalawi tisalole kuti achakwera apitirize kukhala mtsogoleri wa dziko lino pa mpando umene iwo adachita kulanda kuchokera kwa Profesa Peter Mutharika. Tiyeni limodzi kuti timve kuti n'chifukwa chani Bile Banda akunena kuti achakwera ndi olephera ndipo asapitirize udindo wawo ngati president wa dziko lino pano pa Nyasa Voice Box. Fellow Malawians, fellow colleagues, fellow citizens, and in addition to the same, I wish to reiterate the words that has spoken by whom I would describe as, if not as the former head of state, Professor Arthur Peter Mutharika, but I look at him, firstly, the father of the nation, through a very listening person, and number three, a very focused, organized person. And in addition to the same, fellow citizens, I wish to draw your attention on the recent words and statement, and including the action that His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika has been doing to you and me. He has always been having a fatherly heart. He has always worn a warm, embracing attitude. He has always been very accommodative, very caring, very cheerful, and very cheering on every issue that is affecting you and me. And fellow citizens, the recent words that has been spoken by His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika in the recent public statement which he has just been stated now, give me a decisive action, a decisive call for action, a decisive call that we citizenry, we should not be in the sleeping slumber. Let us be able to call ourselves to action. We must be calling ourselves to action. Every Malawian, wherever you are, and you consider yourself to be labeling or calling yourself a citizen of this great republic, I urge you to kindly pay attention and be attentive to the words that has been spoken by His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, Sir, Bile Banda wish to extremely agree and share the sentiments which you have just stated. And owing to the same, Your Excellency, we can't go beyond that. All I am stating is that we must be drawn to action. Action must speak louder, and all that is required, Your Excellency, Sir, is this regime must pack up and go. We have no government. Your Excellency, Sir, we need an interim administration as we are talking now. All that you have stated here is indeed a key call to action. You are calling for a genuine call to action. I'm in genuine agreement. I genuinely concur with you, and I will never at any point say anything far more than what you have just stated.
My name is Bile Banda. Your Excellency, my name is Bile Banda. I have seriously agreed with your words, and I want to call for action. And number one, the interim administration is needed now. Today, the 20th of January, in the year of our Lord, 2025. I see, Your Excellency, no reason why we have the Chakwera as one who took this country through a coup. He is not a leader. He is failing, and you never give any hope to any citizenry. He has done absolutely nothing, and we can't give Chakwera to keep on running the state, because the way you're talking and the way you're stating is very honest, Your Excellency. Malawians cannot be surviving on the cow. Malawian cannot be surviving on this kind of state of affairs. Amalawi zanga okondedwa kwina kuli konse nzika za dziko kumene tili. Dzina langa ndine Bile Banda. Ndikufuna amayi ndi abambo, makolo anga, abwenzi ndi anansi kwina kuli konse kumene Amalawi tili. Tilibe nyengo ina yoposa nyengo iyi. Mu boma lolanda, boma lopanda masomphenya, boma limene loti silibe chiyembekezo china chilichonse ku mtundu wa dziko. Palibe chimene wina adzachiyembekezere kapena adzachilankhule. Ndipo ndigwirizane nanu, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Amalawi akusowa mankhwala mzipatala. Amalawi, they can't survive. They are failing even to survive chifukwa cha potholes. Amalawi akusowa decent livelihood, salaries in public service. Amalawi akuvutika munyengo zonse. Chifukwa cha ichi, Your Excellency, ine Bile Banda, kuphatikizanso ndi kugwirizana ndi Amalawi wonse kwina kuli konse nzika zokhudzidwa konse kumene Amalawi tili, tigwirane manja. Malawi dziko lino lasochera. Tipezereni china chilichonse Amalawi, tigwirane manja. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, itanitsani anthu onse tikhale pamodzi. Ana a fuko limodzi. Tili mu boma lolandidwa. Lidachitotengedwa boma lolanda. Palibe boma limene lingatisunge mpaka beyond like this. Ndipo ine ndine mmodzi mwa anthu olira. Ndine munthu othodwa. Sitingapirire ndipo sindaonepo munthu osowetsa anzake mtendere ngati amene tikumutchula kuti ndi mtsogoleri. Chakwera si mtsogoleri, amayi ndi abambo. Ndi munthu olephera, ndi munthu olakika. Ndipo ndipemphe kwa amayi ndi abambo kwina kulikonse nzika za dziko. We can't survive and we can't tolerate and we can't keep on Chakwera to keep on sitting on the throne pa boma lolanda. Anachita kutenga boma ili molanda. Ndipo ine nzika ya dziko simune munthu amene obwera. I'm not a foreigner. I'm not a foreigner. I'm a citizen of this republic. Ndine nzika ya dziko lino la Malawi. Zikumveka kuti wachoka ndziko la Malawi. Kaya wachokadi, kaya wathawa, kaya wapita kwina. I don't care about that. Ndikupempheni olemekezeka Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Boma ili lidachita kutengedwa molanda. Thandizani nzika zanu, Your Excellency. Mawu amene akuyankhula ndi Bile Banda.
I'm a citizen, ndine nzika ya dziko, ndikulira ngati nzika ya dziko, ndipo sindine munthu okondwa, ndipo ndinakhala ndikunena ndipo ndidzakhala ndikunena tilibe upangiri, tilibe utsogoleri, ndipo inuyo your excellency mutithandize, mutigwire dzanja. Sitingapitilire even a week or a month. We can't condone this nonsense. Your Excellency, we cannot condone this nonsense. Amainde abambo ndipemphe kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika mupitilize ndondomeko zakuti tikhale ndi interim administration, boma logwirizira. Boma logwirizira lithandize kuluzanitsa ndi kumanga Malawi kuonetsa kuti dziko lipite chitsogolo. Malawi si dziko lobwereka, Malawi ndi dziko la inu ndi ine, tidabadwa ndi kukulira, chidzamkomera Mulungu tidzaferanso Malawi muno. Chifukwa ichi ndipemphe anthu onse akufuna kwabwino, mutithandize motsogozedwa ndi inu Professor Arthur Peter Mutharika, ine ndine Bile Banda. Tigwireni dzanja, tichitireni ubwino, titeteze dziko la Malawi, tionetse Malawi kupita chitsogolo, tisamaye dzikhawo, tisamakhale munyengo imene tikukhalayi. Ndipo chikukomereni Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti tigwirane manja, titeteze dziko lathu, kuti dziko likhale labata ndi mtendere. Atakulandani boma, takumana ndi mavuto mikungwirima, ndipo munalola kuti bata ndi mtendere dziko lipitilire. Kumbata ndi mtendere sitidauone, palibe ngakhale nchimodzi chomwe. Achakwera nzawo kwambiri ndi aku Mozambique, ndipo ife Amalawi abale athu aku Mozambique ali pa zipinjo, anzathu amadera osiyanasiyana mwina ali pa bata ndi mtendere, koma ife nzika za dziko tikutha kuona kuti tikudutsa munyengo zowawitsa. Olemekezeka Your Excellency, ine Bile Banda ndigwirizane ndi Amalawi anzanga onse from amene amakonda dziko lawo. Ena inde they are coming from other NGOs, koma si onse, si onse. There is a lot of selective justice, and Bile Banda is talking, and I mean what I'm saying. Palibe wina can challenge my words. Anthu akupanga zinthu ndi mtima wankhwidzi, ena ndodzikonda, ena ndokonda ndalama, Your Excellency, all I'm saying is very correct and very true. There are people who genuinely love this country. There are genuinely people who shed the tears and who fear for their country. Tigwireni dzanja, Your Excellency. Kumalira kwa bieni Dr. Dalitso Kabambe, tithandizeni. Let us help one another to reconstitute an interim government. Professor Arthur Peter Mutharika, tithandizeni, tikhale ndi interim administration, boma logwirizira for a specific period, because even if whatever happened, we cannot condone either tolerate kuti awa amene adatenga bomali sakukwanitsa kupanga china chilichonse, and we can't tolerate them to keep on misleading Amalawi, kupanga mislead nzika za dziko muboma lolanda ndi ufiti weni. Chifukwa cha ichi mundilole Right Honorable Dr. Bright Nsaka, Bile Banda is talking to you to deeply examine and think the words that I'm talking about.
Right Honorable Dr. Mwanamveka Bire Banda is making this specific appeal to you. Mutati mwone mavuta amene akukumana ndi Malawi ndi akulu kwambiri. Bambo Mwanamveka akondeni nzika zanu ndipo mutikonde ife Malawi. Right Honorable Bambo Kanzingeni Honorable Chihana tiyeni tibwere ndi boma logwirizira. We must have that interim government. Right Honorable Chihana tithandizeni to reconstitute. Ndimalizire mai wanga okondedwa Professor Mary Chirima. I passionately share the pride in you because I love the way you share the grief for the late husband and the way you think about deeply for your own country and the ways that how come you have always been exhibiting yourself speaks volume. Professor Mary Chirima kuti mmakonda Malawi mmalikonda dziko tisalole kuti dziko lilipitirire kuyenda mene likukhaliramu. Tikhale ndi dziko logwirizira, tikhale ndi boma logwirizira, tikhale ndi Malawi oti olumikizana, ololerana oti titenge Malawi forward. Koma timange mbusa wa bandalama ndipo kudzikundikira adatenga dzindalama za nkhani and we don't even know where the money goes. Where did the money go? We are not so sure. And Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, I passionately value and love the words you have spoken. Amaindi abambo tentigwirane manja. And how many akhala kuyankhula, I passionately value and appreciate them. Amalawi tentigwirane manja, Amalawi tentichitaneni ubwino, Amalawi titenge Malawi tipite chitsogolo. Uyu waba Malawi anabera dziko la Malawi iyo. Amina madzichula ndi mbusa, si mbusa, chakwera si mbusa, ndi mbava, amene chilichonse he doesn't know what he is doing for you and me, and we can't tolerate or keep him to stay in office. Palibe chimene anga kupangireni, ndipo sadapangepo chilichonse chimene anga chiloze. Palibe. Wina aliyense cannot proudly tell you that this country is moving forward. Not at all. Not at all. Inshallah. May God bless our mother, Malawi. May God richly hold our hands. We need to move forward as a country. Once again, my name is Bire Banda. My number is +265. +265 999 600 330. +265 999 600 330. Inshallah, God bless. Thank you, fellow citizens, and thank you very much, fellow Malawians.